janji pahala dan janji ancaman. Itu tambahan yang harus dimiliki oleh seorang alim setelah dia mengetahui ilmu secara zahir. Salat dalile apa, sudah tahu itu semua. Nah, maka yang harus dilengkapi ini. Apa saja? Yang pertama, wa amma ilmul batini. Wa amma ilmul batini anapun utawi ilmul batin. Fala qiwama, moko ora ono nilai utawa ora ono nilai lahu kedue ilmul batin biduni ilmi zahir kelawan tanpa ilmu zahir. Sampean boleh mengenal sifat-sifatnya hati, ikhlas, tawadhu, sabar, tapi sampean tidak tahu syariat agama, gampangannya lah ilmu fikih, gak ngerti ilmu fikihnya secara rinci, itu ya juga tidak akan berdiri tegak. Percuma awakmu ngerti sing jenenge zuhud, tapi sholatmu gak bener. Itu tidak akan ada nilainya gitu loh. Ilmu zuhud, ilmu tawakal itu nilainya tidak akan ada. Tapi yang begitu juga wa amma ilmu zahir, anapun utawi ilmu zahir fala tamama moko ora ono kesempurnaan iku lahu kedua ilmu zahir biduni ilmil batin kelawan tanpa ilmu batin. Begitu juga ketika kamu betul paham, alim tentang ilmu fikih, alim tentang ilmu muamalah, tapi kamu tidak mengenal tentang yang namanya penyakit hati, iri, dengki, syirik, terus kemudian ridho, qanaah, tidak paham maksud semua itu, maka ilmu zahir yang sampean miliki itu tidaklah sempurna. Bedanya di sini. Sampean paham ilmu batin, ya kan? Maka ilmu zahir sampean tidak memiliki, maka ilmu batin yang sampean miliki itu tidak tidak ada nilainya. Lek duwe ilmu zahir tapi enggak duwe ilmu batin, iku mek kurang sempurna. Makanya ada istilah yang mengatakan mantafaqoha, ya, mantafaqoha bila tasawufin, ya kan, fakot tasandako, sindik fakot tasandako. Barang siapa yang memiliki ilmu mantasawwafa, barang siapa yang memiliki ilmu tasawuf, ya, ilmu tasawuf, tapi bila tafaqquhin, tanpa ilmu fikih, ya kan, fakot tasandako, maka dia akan menjadi orang yang sindik campur-campur kafir, bos. Jadi duwe ilmu tasawuf gak duwe ilmu fikih, iku alamate dadi wong sing kafir, Pak, sindik, Pak. Tapi mentafaqqaha bila tasawufin, barang siapa yang memiliki ilmu fikih tapi bila tasawufin, tanpa ilmu tasawuf, fakot tafassaqo, maka dia akan menjadi fasik. Fasik itu kan enggak sampai kafir. Nah, itu bedanya. Maka yang pertama harus diketahui ya ilmu batin syariate dhisik, ngono lho. Kenapa? Karena konsekuensinya kita memahami ilmu batin terlebih dahulu, ya hayal yang ada gitu loh. Gitu loh. Maka tahapan syariat terus kemudian hakikat menuju makrifat itu adalah tahapan yang tidak boleh ditukar gitu loh. Kecuali atas pemberian Allah Subhanahu wa taala. Beda lagi gitu loh. Jadi makanya ilmu syariat sih dijeroni ngono loh. Perlahan mempelajari ilmu hakikat gitu loh, atau fikihnya dulu diperkuat sambil lalu kita belajar ilmu tasawuf. Makanya cocok ngaji Nasha'ihud Diniyah dicampur dengan kitab Al-Qarnawawi yang isinya doa gitu loh. Karena kalau kita ngaji Al-Qarnawawi alamat gak megawe, Pak, wiritan tok isine ben soge maca
Allahumma kfini bihalalika an haramik wa aghnini ya kan, wa aghnini bifadlika amman siwak. Lah megawene ilang, gak iso diantem karo ilmune Habib Abdullah Balu Al-Haddad di dalam kitab Nasoihud Diniyah. Iki wis pas jane ngono lho. Yo untunge marine ngaji kitab azkar kok njaluke ngaji kitab Nasoihud Diniyah. Yes, alhamdulillah gitu loh. Jadi yang harus diperkuat iku ilmu ikine dhisik jane. Ilmu zahir. Karena ya khawatirnya itu tadi. Ngerti zikir-zikiran terus gak megawe. Ndak benar. Karena kedua-duanya itu harus jalan agar bisa mengantarkan makrifat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi lek wis mari ilmu zahir tambah karo ilmu batin. Lek wis mari ilmu zahir, ilmu batin iki maneh ditambah maneh wa almal ilmul wa'di. Anapun utawi ilmu terkait karo janji apike Gusti Allah. Wal wa'idi lan ilmu tentang janji ancamane Gusti Allah. Falima moko krana perkara fihi kang iku tetep ing dalem wa'di wal wa'id min targhibin saking demen fi iqamatil awamiri ing dalem jumenengake maring perintah wal fadhaili lan pira-pira keutamaan wa minat tarhibi lan saking lumayu anil wuku'i saking tumigbo fil maharimir radhaili saking pira-pira perkara kang den haramake waradhaili lan pira-pira penggawe kang ino. Sementara mengetahui janji ancaman dan janji balasan pahala itu tidak lain agar memunculkan di dalam hati kita untuk suka dan senang dan bahagia untuk senantiasa menegakkan perintah Allah, melaksanakan keutamaan-keutamaan yang ada dalam sunnah-sunnah Rasulullah, serta menjaga diri kita untuk mau menjauhi segala sesuatu yang diharamkan dan pekerjaan-pekerjaan yang terhina. Itu fungsi masing-masing seperti itu. Jadi mari ngerti ilmu syariat ya perlulah ngaji ilmu tasawuf. Lah setelah ilmu syariat kemudian ilmu fikih, ilmu tasawuf lalu ditambah dengan penguatan janji-janji Allah yang tersebut di dalam Al-Qur'an dan hadis. Wong sing tahajud pahalane piye, sing gak ngerjakno tahajud ancamane piye ngono lho. Wong sing nglakoni salat pahalane piye, wong sing ninggalno salat ancamane piye, itu harus tahu. Itu namanya ilmul wa'di wal wa'idi. Yang jelek adalah waqobihun lan utawi perkara kang elek bil alimi kelawan wong kang alim iku ayatakallam. Ini yang jelek ya dari seorang yang alim. Bisa sampean perhatikan. Ayatakallam yento gelem ngomong sapa alim fi hukmin ba'dil wajibati eng dalam hukum setengah perkara kang wajib. Jadi dia berbicara sesuatu yang sifatnya wajib, misal au fadhailil khairati utawa pira-pira keutamaane perkara-perkara kang api. Au syai'in utawi suwiji-wiji minal muharramati saking perkara-perkara kang den haramake. Tapi fa idza tuliba moko ing dalem arekalane den jaluk. Inda zalika ing dalem nalikane mengkono-mengkono takallum ya takallama fi hukmi ba'dil wajibat bizikri ba'di ma kelawan nyebut ake setengah perkara waroda kang tumeka apa ma'anillahi saking Gusti Allah wa an rasulihi lan saking utusane Gusti Allah fi dzalikal amri ing dalem mengkono-mengkono perintah lam yakdir ora iso nekakne sapa alim ya kan ayu roda yanto auroda yuridu ayurida yento nekakne sapa alim sayan ing suwiji-wiji kang kedhik fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono mawaroda anillah. Ya, yang jelek ini ketika dia menjelaskan tentang sesuatu yang wajib atau menjelaskan sesuatu yang sifatnya pekerjaan utama sunnah atau sesuatu yang haram. Tapi ketika dia diminta untuk mendatangkan dalilnya mana, misal seperti itu, dia tidak sanggup untuk menjelaskan iki elek, lek koyo ngono iku elek, kurang apik lah.
kurang apik. Kenapa kok kita harus memperbanyak ilmu wa'di wal wa'idi? Jadi ilmu wa'di itu adalah ilmu-ilmu yang terkait dengan dasar-dasar pokok gitu loh. Pahalane wong lakoni salat iki apa? Lara lek ninggalno salat iki dalile apa? Itu. Ini jelek. Kenapa kok seperti itu? Wasudurul mu'minina, sementara piro-piro atine wong kang iman innamatan syarihu angin pestine dadi jelas utawa dadi lapang apa sudurul mukminin iku bikalamillahi ta'ala, kelawan ngerti maring dawuh-dawuhe Gusti Allah Ta'ala, wa bikalami rasulihi, lan kelawan dawuh-dawuhe utusane Gusti Allah sallallahu alaihi wasallam. Wabihi lan kelawan kalamillah wa kalami rasulihi tatmainu dadi anteng apa kulubuhum ati-atine mukminin watan tahidu lan dadi kumrega apa humumuhum semangate mukminin. Karena dengan menampilkan ayat dan hadis Rasulullah lah biasanya hatinya orang yang beriman itu akan semakin berani atau akan semakin kuat untuk mau melaksanakan yang baik dan semakin bisa ia untuk menjauhi sesuatu yang dilarang. Ngono Pak. Gitu. Makane lek jare Gus Kausar Ploso, sampean lek pengen ngerti ulama sing apik, gak usah ado-ado. Delok enteko setiap ceramah yai. Lek wis dheke nyebut aku, lek wis dheke nyebut menurut guruku, menurut Kanjeng Nabi, menurut guru-gurunya yang ia sebut, bagus dia. Artinya bagus dia. Kenapa kok bagus? Berarti dia sudah menjaga sanad keilmuannya. Tapi ketika kamu melihat seorang pendai, menurut kami, menurut saya, wah itu mesti masalah. Jadi Gus Kausar kayak gitu. Wah itu mesti masalah. Lah kok iso? Lah iya awakmu iki sapa? Lah wong guru-gurune awake dhewe mesti jelasno menurut kitab ini, menurut ini, bukan menurut saya gitu loh. Menurut saya itu apa? Hilangkan kata saya. Kan lek jare abah ngono, lek jare kiaiku, lek menurut ya gitu. Lah kita siapa gitu loh. Ngono Pak, carane ngono Pak. Itu yang dinamakan kalau kata Abah Hasyim Muzadi itu namanya ilmu amaliyah agama. Jadi ilmu amaliyah, jadi ilmu yang sudah bisa kita amalkan, terus amaliyah agama, amal yang senantiasa didasarkan kepada aturan-aturan agama, bagaimana cara menata kita. Iku lek jarine Kiai Hasyim Muzadi di dalam Mutuhal Al-Hikam. Harapannya dengan semua itu akhirnya kesiapan hidup itu pasti akan kita miliki. Karena perjalanan kita menempuh kehidupan itu bukan didasarkan pada keinginan pribadi atau kemauan sendiri, tapi didasarkan kepada panduan yang sudah diajarkan oleh Rasulullah lewat sahabat, lewat tabi'in, terus sampai kepada guru-guru kita. Makanya golek guru kudu ngerti sanate dendi, itu yang dimaksud gitu loh. Itu yang dimaksud kenapa kok kita harus punya guru. Akhirnya kata Habib Abdullah Bali Wal Haddad, fata'ammal, moko mikir-mikir sapa sira le, ngono gampangane iki. Dadi ana lene iki. Berhubung sing ngaji padha lene iki. Fata'ammal, moko mikir-mikir awakmu le. Mikir yo. Hadhil jumlata ing ikilah kesimpulan. Wa ahsin, lan bagusno sira le an-nazra ing carane ningali fiha ing dalam hadhili jumlah. Artinya renungkan, pikirkan, lihat kembali sekeliling kamu di mana kamu harus mengambil sikap dari semua keterangan yang aku sampaikan, kata Habib Abdullah Bali Wal Haddad. Renungkan, iki duduk ngeklaim bukan. Ini bukan menjudge, tapi perhatian kita harus lebih terfokus kepada siapa kita harus memiliki pijakan, kepada siapa kita harus menjadikan sebagai panutan. Wakhud lan jopo sapa sira min hadhil ulumi saking ikilah pira-pira ilmu as-salasati kang telu qadron
kelawan sak kadar solihan kang bagus. Apa yang tiga kang teluan mau wis dijesno ilmu batin ya kan, ilmu zahir, ilmu batin, ilmu waid wal waid. Iki dijelasno maneh. Wa ya utawi salasa iku ilmul ahkamil zahirati. Ilmul ahkami yaiku ilmu hukum, pira-pira hukum az-zahirati kang zahir. Minal ibadati bayane saking pira-pira ibadah, wal muamalati lan pira-pira muamalah. Itu yang pertama. Yang kedua, wa ilmul umuri lan ilmu pira-pira perkara al batinati kang sifate batin. Bayane minal akhlaqi saking akhlak awa ausofil kulubi lan pira-pira sifate ati. ilmu zahir gampangane itu adalah ilmu yang berkenaan dengan masalah ibadah dan keseharian kita dengan sesama. Itu ilmu batin, ilmu yang mempelajari tentang akhlak, etika dan sifat-sifatnya hati, sopan, santun, tawadhu ya kan, sabar, qanaah ya kan, iri, dengki ya kan, riya, takabur. Itu yang harus juga kita pelajari dibarengi. Dan yang ketiga adalah wa ilmul wa'di lan ilmu terkait karo janji ape Gusti Allah, wal wa'idi lan ilmu terkait ancamane Gusti Allah. Wa'ni lan ngersakne sapa ingsun bi kelawan ilmul wa'di wal wa'id iku ma saben-saben perkara, iku ma perkara waroda kang tumeka, waroda kang wis tumeka apa ma anillahi saking Gusti Allah wa rasulihi lan utusane Gusti Allah fi fadlit taati ing dalam kautamaane penggawe taat. Wa huwa al wa'du. Jadi keutamaan dalam melaksanakan ketaatan kepada Allah wa huwa utawi fadlut taat iku al wa'du, iku sing dijenenge ilmu wa'di. Wa iqabus sayyiati wa iqabus sayyiati lan siksane wong kang nglakoni kelekan wa huwa al wa'idu wa huwa utawi iqabus sayyiat wa huwa utawi iqabus sayyiat iku al wa'idu, ilmu terkait janji ancamane Gusti Allah. Jadi harus tahu dalil hadisnya wis pas di Adhkar Nawawi genep iku wis. Jadi itu tiga ilmu itu. Ilmu hukum, gampangane ilmu fikih, yang kedua ilmu batin, gampangane ilmu akhlak, dan yang terakhir dilengkapi dengan dalil-dalil yang disampaikan oleh Rasulullah ataupun apa yang dijelaskan di dalam Al-Qur'an. Padahal urusan Al-Qur'an karo hadis ilmune iku ya saambrek-ambrek ngono lho. Al-Qur'an iku sik ana tafsir ya kan, sik ana asbabun nuzul. Iku ilmu Al-Qur'an iku. Mari ngono hadis ya kaya ngono, sik ana jarh wa ta'dil, terus ana mustalahul hadis ya kan. Sik akeh sian. Sik akeh. Aku alhamdulillah sebagian wis mari. Jarh wa ta'dil wis mari aku. Tafsir alhamdulillah ya wis mari diaji maksudnya. Belum dipahami lebih dalam. Karek golek santri ini. Cari orang yang mau diajak ngaji masalah bab tafsir. Aku siap tafsir. Sik genep insyaallah kitabku ono aku. Kitab tafsir genep sih. Cukup lah. Cukup. Selesai. Apa? Adhkar selesai sih. Oh iya beres. Khawatir ngoleh gedung pas repot lep. Lek ulama jane iku duduk uang, bukan mereka yang sanggup. Jadi ulama itu dari berbagai macam sekalian renungan ya. Saya akhirnya punya memiliki sebuah kalimat yang sampai detik ini insyaallah masih jadi saya pegang. Bahwasanya seorang ulama itu bukan mereka yang sanggup mengeluarkan dalil, tapi ulama jadi mereka yang sanggup menempatkan dalil. Lah iya Pak, karena posisi-posisi moderat itu mengambil jalan tengah tanpa menghancurkan negara dan memberikan hak masyarakat sesuai kepada haknya itu ternyata sulit. Karena antara negara
itu ada orangnya, masyarakat juga ada orangnya, yang mereka sama-sama memiliki keinginan dan kepentingan yang berbeda. Mencari jalan tengah di antara keduanya itu bukan sesuatu yang mudah. Bukan sesuatu yang mudah. Istiqomah. Bengkel yo wis jarno bengkel, enggak urusan. Ndak ada urusan, tukang bengkel ya wis tukang bengkel. Tapi lek istiqomah karo bengkele, istiqomah karo perjuangane. Jangan salah. Rotibul Haddad jenenge ae Habib Abdullah Al Haddad, tukang wesi, Bos. Iya. Lah kurang piye coba? Bukan pejabat, Al Haddad tukang besi. Lah piye? Tapi sampai sekarang ilmunya tetap dipakai. Hatim Al Asom, ayo coba. Masa iya gelar si tuli. Al Asom kan tuli, Bos. Ayo. Wes sejelek Al Asom iku tuli, Bos. Beliau tapi yang diangkat derajatnya Allah karena karena macak tuli, Bos. Enggak bisa. Selama kita istiqomah kepada kebaikan dan istiqomah dalam perjuangan kondisi pangkat seperti apapun yang ada di dunia itu tetap tidak sulit bagi Allah untuk mengangkat derajat kita. Istiqomah. Jadi tidak salah Le Abah Hashim ngomong, teruslah kamu berjuang sesuai dengan profesimu. Enggak perlu metu ke profesimu. Selama profesimu itu api.